Hola gente de YouTube, que estamos con un nuevo video para el canal. Y al fin miren lo que tengo. Tan, tarán, tarán. Aquí mi Fisher Spinner. Entonces lo vamos a abrir. Y como solo me importa el Fisher Spinner. ¡Ay, muy pesado! La caja. A la miércoles. A ver cómo se usa esto. ¡Aleluya! Bueno, ahí los tengo. Miren. ¿Lo ven? Es hermoso. No sé cómo hacen los otros para tenerlo así, con un dedo, pero yo no me animo. Se me va a caer. Ay, se me quedó de casualidad. No, tengo miedo. Tengo miedo que se me caiga. ¡Oh! Equilibrio, equilibrio, equilibrio. Bueno chicos, espero que les haya gustado. Fue un video corto, ya sé, pero me gusta mucho. Bueno, espero que les haya gustado. Y déjenme un likeazo. Acá está girando el Fisher Spinner a 2 por hora. Bueno chicos, espero que les haya gustado y déjenme like. Adiós.